Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Bon tardi bon tardi tur ku ta sigui nos danki di ta sigui nos tambe awe djaluna 22 di augustus un djaluna mas un djaluna mas ku nos ta sigui e programa nos bèrdat di Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk i danki di te awe tardi unda ku bo ke ta awor aki riba kua di e islanan ku bo ke ta òf kisas si bo ta asta na Hulanda danki di ta sigui nos. Awe nos tin un programa ku un ku kontakto ku señor Finis for di den eksterior e tei anto e outomátikamente tur hende por komprondé tambe ku e introdukshon ta poko mas kòrtiku pa nos hasi mas uso di e momentu aki pa nos por hasi mas uso di e echo ku nos tin kontakto ku señor Finis di forma ku nos por hiba e programa awe. Di e forma aki esta di for di den studio y tambe cune cu contacto cune den exterior caminda e ta na e momentonan aki. James mi ta laga pa abo saluda e sunan cu ta sigui nos pa nan sa cu bo tey alive and kicking. Cindy danki Naturalmente danki pa ta ei pa nos i danki pa keda mantené e bèrdat, nos bèrdat bibu bibu na Boneiru. Danki ku nos a bai for Boneiru un basta un par di dia i bon tardi na tur radio oyentenan i tur ku ta sigui nos via tambe via Facebook, riba YouTube, riba kanal di Tel di Telbo tur caminda nos ta biba directo. Sete danki. Awe tardi mi lo mi ta ei, pero mi mi no por ta ei hopi largo. Mi ta kere den un despues cuarto pasa binti pasa na ei mi tin cu bai pasobra mi tin un par di colega ta wardando riba nos pa nos sigui move. Kemandi dal bai. Sí, esei e ora esei ta komprendibel, ta bon ku bo t'ei, nos ta purba moda di hasi bon uso di e momentonan ku bo t'ei. Mi ta kòrda ku siman pasá bo a konta un tiki di e di e trayekto kanando awor aki. Mi kier a atendé den e programa di awe, mi kier a kuminsá ku un artíkulo. Ku a sali den, el a sali riba Facebook, pero m'a mir'é den notisia tambe, m'a mir'é, mi ta bisa Facebook, pero mi tin ku bisa tambe aserka ami no tin Facebook, pero mi a mir'é si i mi a mira un informashon tambe ku awe tabata notisia na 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 emisora, sierto emisoranan di radio, pero ku a sali for di ayera. Un komunikado na nòmber di Fundashon Golden Mand Society di señor Bijkerk ku ta bisa ku Korte Internashonal a aprobá desigualdat entre Hulanda i bes. E parti di desigualdat ta un tópiko ku nos a trata hopi den e programa aki di Nos Bèrdat. Anto ta resultá ku tabata tin un un kaso ku desde 2015 e Fundashon Golden Mand Society a entamá na Korte Internashonal na nòmber di señor Will Johnson di Saba, pidiendo Korte Internashonal pa ordená Hulanda pa igualisá, hasi igual, AOV di bes na nivel di AOW na Hulanda. Anto ku na siman anto ku siman pasá e fundashon a risibí e veredikto. Korte Internashonal a husga ku e diferensia di nivel entre AOW di Hulanda i AOV di bes ta hustifiká. Ku otro palabra, e ta nifiká ku na modo di bisa si nos bai papia di gana i pèrdè, e fundashon a pèrdè e kaso i Hulanda a gana e kaso. Pues, ta p'esei e título ta bisa, Korte Internashonal a aprobá desigualdat entre Hulanda i bes. Apesar ku hopi kaminda ta bisa bes ta parti di Hulanda, bes ta munisipio di Hulanda, etc. Etc. Ku esei mi kier a mi kier a start awe. Bo a tuma nota di e artíkulo ei, James? Sí, e ta, mi a tuma nota dje, mi a mira el sali, anto ta bon pa pa duna un komentario. Mi a duna un komentario riba e e esfuerso ku nan a hasi, e esfuerso ta legítimo, pero mi ta duna un komentario riba e e posibilidad cu ta mira con con ta buscando manera pa atende cu Hulanda y Hulanda su su sistema ta cu e no ta e no tin e islanan aki e hendenan aki pa igual cu nan. Anto esey ta e motibo cu nos tambe a dicidi di start nos nos trayectoria pa wak con nos por haya nos derechonan bek pasobra den caso di nos Nos a proba splika pa un tempu ku nos tin nos tin posishon ankrá internashonalmente. Esei ta e e e e posishon di un isla ku tin derecho di heredá i atkerí derechonan internashonal di outodeterminashon i dekolonisashon. Esei ta e idioma ku nos tin papia over dje. Pasobra mundu a krea un sistema pa islanan ku mester bira igual ku tur otro na mundu, pueblonan ku mester bira igual na derecho i libertat na mundu, tin un kaminda pa kana. De kaminda nos a siegamente nos a kané. Ke mende sin ke tende ni ke skucha di niun otro hende, pasobra hopi di e e e ekspertonan, abogadonan, lidernan a purba splika mi yen kos na kaminda, pero a purba bisa nan, nos ta kana e kaminda ki ta kaminda ku nos yeg'é, kaminda nos por kere, esei nos a kere den e kuadro di e notisia aki, mi ta mi ta mi ta mi ta nos ta komentá ku bèrdat e ta yammer. Ku nan ta tuma e posishon, pero nos tin un nos tin un speransa si, ta pesar nos a kana kaminda, nos un speransa ku e sistema ku Nashonnan Uní a krea pa islanan aki, e kaminda nos ta kanando aki ta e kaminda di demokratiko, e men di Asamblea General, pasobra tin sinku wes, sorry, tin sinku wes den e sistema di korte internashonal ku ta tuma desishon, pero e kaminda nos ta kanando ta un ta un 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 parti demokratiko di Nashonnan Uní, ke mende ainan tur pais tin un voto, tur isla, tur kon chikitu ku grandi ke ta tin mesun voto, no tin e e sistema di poder ku tin den e parti di. Konseho di Seguridat kaminda por ehèmpel Merka tin veto, Fransha tin veto, Kua tin veto, un par di sinku pais grandi ai tin veto ku a para tur kos pasobra nan a disidí. Pero e parti ku nos ta kanando aki ta di parti dekolonisashon ku ta e ta bai via Asamblea General ku nos ta buskando nos derecho. Ainan ta un kaminda ku tin tur pais ku a pasa den e proseso aki tin prinsipio. Ta p'esei nan a logra na 2013 pa pasa e kos aki kontra Fransha. Si Fransha no e podernan mundial, p'esei nos tin speransa ku nos tambe lo por logr'é kontra Hulanda den korte den Asamblea General di Nashonnan Uní. I pa bai si korto Sidney of oyentenan, mi ke raportá kòrtiku loke ke pasa e último siman aki. Ot simannan aki tabata hopi hopi importante pa Boneiru, apesar di notisia malu ku a drenta di e asuntu di korte ei. E parti ku nos ta kanando aki si tabata super positivo pa Boneiru, pasobra nos a logra Nos tabata na dos isla den Caribe, Barbados prome, cu nos tabata hopi exitoso nan cu e conferencia y tambe cu papiando cu e lidernan y tambe cu cu nan di Caricom cu ta atende asunto di Caribe di parti di reparacion y nos a bay despues San San Vincent y Grenadines y na San Vincent and Grenadines Tabatin reunionnan super super importante y exitoso caminda nos a nos a tin meeting reunion cu e primer minister di Saint Vincent cu hopi positivo y hopi importante pa Boneiru su futuro. E conversacionnan ta a bay y tin un Den e tempunan ku ta binki lo bai tende mas di esnan aki, pero e nos ta riba un kaminda hopi hopi bon i tin tin apoyo, tin solidarismo pa Bonaire su kaso, asta nan ta nan a kompara Bonaire su kaso ku e kaso di Chagos, islanan Chagos ta kaminda ku nan a saka e hendenan di e isla, komprende, nan a saka e hendenan for e isla i pone nan riba un otro isla, bisa ku e isla ta di nan, e britanikonan. Despues ku nan a bringa basta añosnan den korte ku tur kaminda nan a logra haña un un Wèl, na Boneiru nan a kompré ku Boneiru dor kende nan den tantu i nan por saka nan for e isla e pone nan riba otro isla, nan yena den isla ku otro hende pa bisa ku e pueblo a displase ku no ta e hendenan den isla ta doño den isla mas. E manera di e hendenan ta komprendé bon bon ki ta pasando na Boneiru den e partinan ku ora ku nos a resende ku nan aki dilanti. I den kuadro ei tin hopi atenshon. Nos tabata den prensa akinan, den vários programa di radio live i tambe den televishon i tambe kere sali den korant di siman. Di ke manera tabatin basta kobertura pa nos situashon i tambe konosementu di kiko ta e realidat di Boneiru i esei a hasi un kambio, un kambio henter panorama polítiko karibense ku loke tabata skondí pa años a a bira klir klir klir. Anke ku Hulanda a a bisa ku nan a gana un kaso den korte aya banda nan, aki banda nan si nan a pèrdè kara ku tur kos, anto nan nan kaminda bai pèrdè e e den Nashonnan Uní nan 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 e e e e koko nan a tin bon skondí esei ta e kaminda bai pèrdí esei tambe Nashonnan Uní oki pa pa kambia e situashon di Boneiru. Mi bisa un tiki straño e tardi pero un tiki kos pero esaki ta bon notisia pa Boneiru, speransanan ta mas altu ku nunka, esei mi kier a kompartí ku ku Boneiru ku tur hende. Awe ta di 188 dia Nos ta riba e ruta aki, nos no a stop, nos no a stop ainda, nos no a caba ainda, nos tin un par di lunanan of un par di paisnan cu nos tin cu pasa den e dianan of den simannan cu ta bini, e lunanan cu ta bini, despues nos bay nos bay New York, bay Nacionnan Uni pa bay wak cu nos por caba completa e asunto aki na Nacionnan Uni. Esey mi ke duna awe como contribucion. Ku un banda e notisia ku a drenta aya banda nan no laga e sinti Boneiru mashá. Nos a ferwagt esei, sí, nos a ferwagt esei. ku tabata e direkshon e e e e ku ke lo a bai. Kaminda nan ta bisa ku nan tin rason, e koki ta asuntu di rason, e koki ta asuntu di derecho demokratiko. Anto esei nos ta wak yori kon e lo por bai defende su kupa einan si, pasobra einan e lo por defende pasobra asuntu aki ta base di nos tur pueblonan. Anto esei ta e derecho ku nos tin konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní, ta esei nos ta buskando, aspirando. Awor, Sidney, mi a bai den un rosea. Si bo kier hasi mi un pregunta, anto bo hasi mi, anto despues mi ta kere mi ke kore bai. Bon, mi ta mi ta komprondé. Pregunta soiso semper mi tin. Mi ta kere ta bon pa e ta spliká, pa e ta kla pa e oyentenan i esnan ku ta sigui nos tambe ku e e moveshon Pafó di Boneiru ta pa habri wowo, bo por bisa internashonal, pero prinsipalmente di e regio rondó di nos riba e situashon di Boneiru. Esei ta nifiká ku bo ta moviendo ku e resultado di e assessment tambe den man ku por mustra ku no ta bo opinion, ku emoshon aden, pero ta algu di un investigashon, resultado di un investigashon usando, hasiendo uso di instrumentonan ku Nashonnan Uní mes a a krea pa a yega na e resultado ei, anto ku ta duna un bista di e situashon aktual di Boneiru den e struktura ku e ta den. Anto esei e e e moveshon pafó di Boneiru ei ta pa duna un bista di e situashon, e situashon ku tabata skondí manera bo tabata bisa, e situashon ku de bes en kuando tabata usa nos mes hendenan pa bai bisa ku e situashon ta bon manera e ta etsetera, pero e hendenan ta bou di preshon nan ta. Un of otro preshon nan ta pa bisa esei, anto laga mundu kere ku e situashon ta korekto, laga mundu kere ku ta e hendenan mes di e isla ta di akuerdo ku e situashon ku nan ta bibando aktualmente. Bo por bisa un tiki riba e parti ei kon bo ta moviendo pafó, anto dikon ta importante pa laga komunidat internashonal ta na altura di e situashon di Boneiru den e pensamentu riba e ruta pa yega Nashonnan Uní? Esei ta e pregunta ku mi ta hasi bo. Bon, bèrdat. E motibu ku nos por papia awe òf despues ta dor ku nos a sakrifiká tur hende ku a yuda ku dies dòler, ku un dòler, spesialmente esun ku a yuda ku shen dòler nan, anto ku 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 si esei a wòrdu dediká p'e pa nos yuda grandemente pa nos tabatin investigashon ei, enta investigashon ta un rapòrt, un assessment e yama, anto esei ta ta na nivel mundial, e nivel mas alto di mundu. Un, un, pa mi duna un idea, ta e mesun tipo di investigashon nan a kaba usa den kaso di e islanan britániko Virgin Islands, mi sa ku sa siguié ku Gran Bretaña tabata preshonando algun dia, un par di luna pasá pa bin drenta ku e poder hasi manera, pero dor di e un tipo di investigashon esaki nan a a a haña e kompartié ku Caricom. Nan a para e asuntu ei. Ke men di, ta den nivel ei nos, ami ta papiando awe tardi, nos ta traha riba dje seti, anke ku nos ta di un fundashon, nos ta di gobièrnu, manera tur hende a kere siegamentu ta e gobièrnu mester hasi tipo kosnan, pero nos nos sa nos gobièrnu no ta bou di bou di maneho di Hulanda, ke men nan no por hasi algu na asina, pero nos a disidi hasi basá riba nos derechonan humano, derechonan komo siudadano i e investigashon ta un di e armanan òf ta un di e. Mester unda e toolnan, unda e mecanismonan principal pa nos acerca paisnan pasobra berdad nan nan lo ke ya nan ke scucha hendenan pero nan ta scuchando nos como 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 ciudadano pero esey no ta suficiente riba un nivel internacional anto esey ta locual cu e e e rapport ta ta yuda nos pa Dun'é un karakter internashonal i tambe na nivel nashonal. Esei ta unu. Di dos, e motibu importante ta, mas importante ta pasobra paisnan mundu no no ta eigenlijk no ta konosé tipo situashonnan asina aki. manera nos ta den mas. Situashon asina ta lokual spesialmente Nashonnan Uní a wòrdu kreá pa yuda pa kana sali for di nan pa nan bira ménos a kaba mes. Pero di nos tabata asina bon kamuflá, skondí, trapá, trae nos mes lidernan nan ta pone dilanti tambe. Hulanda ku a hunga un ròl asina bon di kier a skonde, skonde, gaña, gaña na palabra grandi, bon, anyway, di no splika e bèrdat òf kamuflá e bèrdat na su manera na hopi. Anto esei nan no tabata tin informashon ai pasobra Hulanda ta papia pa nos internashonalmente. Si bo bai Nashonnan Uní bo mira e e klompennan, e oranje klompennan a dansa enan stret bai. Anto nan ta asina bon mira enan ku nan nunka nan por kere ku algu asin ta sosode riba di hendenan ku ta asina bon den saka djente stret bai. Anto si James, bon den saka djente anto ku otro palabra e klompennan tambe por sirbi pa trapa riba un pueblo ku ta un poko mas chikitu ku e pueblo na Hulanda Europeo. Exactamente, e klompennan tin nos trapa, anto esei nos a sali, nos a a a kuminsa, nos a exponé i nos a anto nan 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 ta nan ta komprendé hopi rápido pasobra nan ta nan ta hopi riba e nivel di komprenshon i pasobra nan hopi kasi tur e isla ku tur e paisnan a pasa dor e mesun proseso nos a pasa den dje pero años años pasá kaba pero nan no por komprendé ku den siglo 21 Sidney, kada un radio, kada un hende, kada un lider nan bisa, Kiko? Den siglo 21 e koke ta sosediendo? Asi, esei nan no por kere, nan por mira, nan, nan, ke mai, anke pa Boneiru, awe tardi tur hende ta skucha radio, televishon, maña maña nan lanta si punta, pero pena nan ki banda nan magina no ku nos a biba den un situashon asina aki den siglo 21, awe, 22. Di augustus 2022 nan no magina cu nos dos situacion sina diferencia di percepcion di tur cos tin entre nos na Boneiru y e sobra di mundo pafo di nos. Naturalmente riba papia na manera nan hari, kibra, bati, kibra tur cos pero esey aki fo ta completamente un bista diferente cu no por. Anto esey e cual ta pasando pasobra nos tur. Den Caribe i na mundu tin derecho ta igual ku otro. Ki mishi tin e situashon asina ta eksistí? Anto esei ta un di e e pregunta, e e kontesta e ta importante pa nan. Dikon? Pasobra nan ta esunnan ku tin e poder den Nashonnan Uní si pa bisa nos ta yuda e isla aki e bai den kaminda korekto bèk. Asina simpel. Esei ta importante pa nan sa, pasobra nan nan ku ta tuma e desishon, nan tuma e desishon a base di nan nan prinsipionan ku isla manera nos tin e derecho di ta biba felis i hasi tur kos, pero no ta den situashon ku nos ta. Esei tabata mi kontribushon pa tardi i Loke loke ku mi ke pone aserka ta ku Nashonnan Uní no ta simplemente bai obligá e e poder administrativo di nos, den e kaso ki gobièrnu hulandes. Nashonnan Uní no ta simplemente bai obligá nan, pero Nashonnan Uní ta kòrda nan riba nan propio promesa ora ku nan a firma pa bira miembro di Nashonnan Uní. Anto n'e momento ku nan a firma ei, nan a primintí di bai hasi tur posibel pa adelanto di e pueblo ku nan ta atministrá. Pues Nashonnan Uní lo simplemente rekordá nan riba un promesa ku nan mes a hasi. Despues di Segunda Guera Mundial, di Dos Guera Mundial, un promesa ku nan mes a hasi firmando pa bira miembro di Nashonnan Uní. Eksaktamente, konforme artíkulo 73. Sí. Esei ta e base, konforme artíkulo 73, e nos e situashon di Boneiru, nos ta luchando pa e bai dar un buelta. Anto aiden a bin tur e splikashonnan ku tur sobra e kosnan, pero esei ta e meta. Cu nos ta ganando y esey ta nos ta yegando cada dia mas cerca. Sidney, hopi danki pa bo a a kere den nos, sostene nos y I mean sostene Boneiru cu nos e movicion di di bainan y mi ta kere cu locual bo ta haciendo tambe ta hopi grandi yudando nos sigui informa pueblo Boneiru ora cu. ora ku nos no por i yuda nos ku esaki. Danki pa bo yudansa i tambe danki na Boneiru ku a ku ta sosteniendo nos te awe. E pueblo boneiano ta sosteniendo nos pa nos hasi kos i esunnan ku no sa na Boneiru si su siudadanonan ta yudando nos pa nos por hasi koki lokual nos ta bezig ku Nekifo e kosto ku kosnan ta nan ta yuda karga nan pa nos por logra hasi. Entonces nos ta kere koki ta algo ku nan mester orguyoso di dje ku nos a yega asina leu i ku Boneiru ta riba un kaminda pa haña e atenshon i derechonan ku meresé. Danki, bon tardi. Tjò tantu bo dja. Bon bon. Te despues. Sí, sí, nos tabata den kòmbersashon ku señor Finis i nos a kuminsá na promé lugá papia tokante un un komunikado ku e fundashon Golden Mend Society a a emití, a a publiká, ku ta karga e título Korte Internashonal a aprobá desigualdat. Desigualdat ta loke nos tur ta na altura di dje, desigualdat ta loke nos tur ta sinti, anto desigualdat ta loke ku kada dia di nobo ta bira mas kla di forma ku tur hende por ripar'é. Ora kada bes di nobo un hende pèrdè e sitio klave ku e tabatin, un hende lokal pèrdè e sitio klave ku e tabatin ta traha pa bini un otro ku no ta lokal, ku no nesesariamente ta mihó prepará ku esun lokal. Kisas e ta dominá e idioma hulandes poko mas mihó, kisas mi ta bisa tambe aserka, pero sigur den konosementu, sigur den estudio i preparashon no nesesariamente e ta mas mihó, pero e ta haña e posishon klave ei sí. Anto nos ta papia ei sigur di desigualdat na e momentu ku ta bisa sí ku bo ta parti di Hulanda, den nos kaso di Boneiru, bo ta parti di Hulanda, bo no ta un ruman den Reino, pero bo ta parti di Hulanda. Anto e ora ei sierto momentu, sierto asuntunan ta konta pa bo tambe, pasobra bo ta parti di Hulanda. Por ehèmpel, ta tuma desishon pa bo, pasobra bo mes, e gobernantenan ku abo mes a elegí, no por tuma desishon pa bo riba ki direkshon bo ta bai. Nan no ta kapas pa tuma e desishon. Nan no tin e timon den man. Nan no tin e stür den man pasobra ta sinti, ta konsiderá ku nan no ta kapas pa por move, pa por stür, pa por manehá, pa por dirigí e isla den e direkshon ku e poder atministrativo ta haña, ta kere ku e isla mester bai den dje. Anto un parti hopi interesante huntu ku e artíkulo aki ta ku bo por a mira, debí ku e tabata riba Facebook, bo por a mira komentarionan tambe. Mi haña hopi interesante di mira tur tipo di komentario bou di e artíkulo. E komentarionan ta varia, mi ta kere tur hende por bai i mira pa nan mes. E komentarionan ta varia di un persona ku ta puntra i ku ta pidi mester sostené James Finies i nos ke Boneiru bèk tambe. Riba esei no tabata tin niun komentario mas, pero un persona a skirbié, un persona a poné. Banda djesei tabatin otronan ku a skirbi, personanan konosí den nos komunidat ku ta skirbi ku señor Bijkerk mester bai sosegá su kurpa awor despues di a pèrdè e kaso aki. Skirbiendo i bisando e a bira tempu pa retirá. N'e momento ku un persona skibi algu asina e ta bisa hopi di e persona mes ku a skirbié. E ta laga bo sa ki tipo di hende e ta, anto e ta laga bo sa tambe kon e ta pensa. Si akaso bo no tabata sa ainda, n'e momento ei bo mester por haña sa ta kon un hende asina ta pensa a base di loke ku el a skirbi. E loke ku el a skirbi a haña basta reakshon di otronan tambe ku ta bisa ta straño ku bo por ta skirbi algu asina, anto nan di otro banda ta bisa i ta deseá señor Bijkerk forsa pa e por sigui dilanti den e lucha ku e ta hiba riba e nivel ku e ta hiba e lucha ei. Anto Ta di lamentá, ta di lamentá kon nos mes hendenan kasi semper ta kibra nos mes hendenan ora nos mes hendenan ta bai pa derecho di tur. E kos ei e ta un algu tin bia hopi difísil pa splika, pero nos tinié hinká den nos Di generashon pa generashon biniendo for di temporada ku a sklabisá hende den nos regio aki, biniendo bèk kon nos mes hendenan ta sali kibra otro ora ku unu di nan mester sali anto bai pa pa su derecho. Bo ta haña hendenan ku no ta di akuerdo kuné, bo ta haña hendenan semper ku ta kue e posishon ku e hende sklabisá ku tabata traha den kas di shon, e hende sklabisá ku tabata traha den kas di e doño di e esklabonan, e hende ei semper tabata kue e ròl ei. E ta kuminsá na bai reda E shon seka e shon bis'é kiko e otronan riba fèlt ku ta pasando miseria, ku tin ku traha mas duru, anto ku ta mas tantu den solo i den tera. E ta bai konta un bes kiko nan ta planiando, anto asina ei stroba nan ku ki plan ku nan tin. E e ròlnan ei ta bibu te ku awe den nos komunidat, lamentablemente. Anto tin bia ta ora sierto figuranan trese sierto reakshonnan asina dilanti ku nan skirbié, ku nan tribi skirbié. Anto tin bia nan no ta tribi skirbié na papiamentu, nan ta bai skirbié na ingles, mientras ku nan ta hendenan ku ta papia papiamentu normal meskos ku abo i ami. Pero nan ta bai skirbié na ingles ku otro palabra den un stal di it is time to retire nan ta skirbi e ora ei, bisando, Señor Bijkerk, a bira tempu pa bo retirá, ku otro palabra, baña bo derota, bai bai sosegá, bai drumi numa, laga e asuntu manera e ta, pasobra kisas nan ta sinti nan bon den e situashon manera e situashon ta. Anto e asuntu ki no ta un asuntu kon bon abo ta pasando. E asuntu ki ta un asuntu di derecho di tur hende. E asuntu ki ta un asuntu di derecho kolektivo. No ta interesante kon bon ami ta pasando. No ta interesante ku n'e momento aki ami den mi funshon mi por funshoná. Mi por cobra mi salario anto mi ta biba di dje ampliamente, esey no ta e issue. E issue ta cu tur hende tin derecho. E issue ta cu tur hende mester por a bay dilanti, mester por a beneficia di e hecho cu nan a bira parti di e pais mas ricu. Manera nos asina yamá lidernan a primintí nos. Nos asina yamá lidernan a primintí ku lo bini un palu di fruta kaminda tur hende lokal lo por ta bou di dje anto risibí e frutanan di e palu ei. Ainda e hende lokal boneriano ta wardando riba e frutanan di e palu. So ni e palu no t'ei ainda. Anto nos ta haña nos ku situashonnan aprobá desigualdat pasobra e ta asina den konstitushon. Nos. Ta den konstitushon hulandes riba un base desigual. Anto e ora ei e ta bira un tiki mas, e reto ta bira un tiki mas grandi pa bo bring'é, pasobra e ta den konstitushon, ku ayudo di nos mes hendenan, ku ayudo di nos mes mandatarionan, na un dado momento a yega asina leu ku por a hinka Boneiru den konstitushon hulandes, anto riba un base di desigualdat pa e hende lokal versus e hende hulandes oropeo. E situashon ei bo por bisa paskiko bo ta wòri e hende hulandes oropeo ta te aya na Oropa? E ta biba bou di otro tipo di regla, e tin otro tipo di deber tambe, anto e tin otro tipo di derecho. Anto nos ta biba aki den área Karibe, kaminda nos tin otro pakete di deber i derecho. Si e situashon tabata asina, mi por komprondé ora un persona bisa, Paskiko bo ta wòri? Kada unu ta den nan riba nan teritorio ku nan pakete di deber i derecho. Mi por komprondé. Mi por mira e lógika si e tabata asina, pero e realidat no ta asina. E realidat ta ku n'e momentu ku e persona hulandes oropeo sali for di su regio bin den área Karibe, e ta bini ku tur su derechonan e ta bini. Pues bo ta bai haña bo riba un teritorio hendenan ku tin ku tin diferente derecho i debernan ta biba. Kaminda unu tin derechonan mucho mas ayá ku e otro miéntras ku nan ta riba e mesun teritorio. Esei no ta hustu. Esei no ta korekto. Esei ta hole apartheid. E no ta korekto. Anto e no por ta den un Hulanda ku tin un bunita kara pa mundu internashonal. No por. E no por ta korekto niun momentu. Anto pa e motibu ei e asuntu di desigualdat aki ta un di e topikonan ku tabata bini dilanti hopi bia ora ku nos ta trese nos pensamentunan dilanti i ora ku nos ta trese tambe sierto artíkulonan dilanti. Na mi tira un bista riba e e ora, nos por bai, nos a papia awor atwe ku señor Finis tokante e assessment. Nos a usa e palabra assessment. Assessment ta un investigashon. E ta usa e nòmber ei tambe, pero e ta un investigashon hasiendo uso di instrumentonan ku Nashonnan Uní a diseñá pa hasi sierto investigashonnan asina. E investigashon aki ta un investigashon ku un grupo prepará ku no ta di e isla mes, pues nan por a hasi e investigashon aki ophetivamente, sin emoshon den e situashon, anto wak kon leu e kiko e toolsnan ta indiká. E investigashon ta karga e nòmber Evaluashon den ki grado Boneiru tin propio gobernashon, segun normanan internashonalmente konosí. Anto loke ku mi tin aki ta un sinopsis di e investigashon, di e evaluashon aki, ku nos a yama awor te assessment, ora mi ku señor Finis tabata papia, e loke ku mi ta bai trese dilanti ta un parti hopi kòrtiku di dje, na moda ku nos por papia di tur e tres temanan ku e ta trata den un tempu relativamente kòrtiku. Dus ku nos por pasa informashon den un tempu relativamente kòrtiku. E ta kuminsá bisando, Desigualdat polítiko, ekonómiko i sosial ta sigui persistí na final di e promé dékada ku e status di entidat públiko di Boneiru a drenta na bigor. Esaki ta un di e resultadonan general di un evaluashon resien den ki grado Boneiru tin propio gobernashon segun normanan internashonalmente rekonosí. E evaluashon a konsentrá riba e siguiente tres temanan, A. Derecho di outodeterminashon. B. E manera kon ta apliká e leinan. C. Igualdat di status i derechonan di e siudadanonan. Pa loke ta trata e tema A, derecho di outodeterminashon, e Evaluashon ta bisa asina aki, Autodeterminashon, loke ta yama na hulandes zelfbeschikkingsrecht, e proseso pa medio di kua un pais ta determiná su propio kondishon di estado i forma su propio gobièrnu. E evaluashon ta kòrda nos ku Hulanda no a aseptá e resultado di e referèndum na 2010, ku a tuma lugá despues di diferente retraso kousá konsientemente ku votashon solamente despues ku e status di entidat públiko ya a bira vigente. Pues no a laga e referèndum tuma lugá. Ku no ta ora ku asuntunan tabata manera nan sa bisa na hulandes in kannen en kruiken. E ora ei a laga e referendum bini. Dikon? Pasobra e resultado no por influensha mas. Pues bo por hunga kuné pa evitá ku e ta bai sali e loke ku bo no ta deseá. Anto esei tambe a sosodé. E evaluashon a focus riba e referendum di 2015 den kua e elektorado di Boneiru un bia mas a rechasá e status di entidat públiko, pero ku Hulanda no a aseptá e resultado di e referendum. Hulanda no a aseptá e resultado di e referendum. Mi tin ku bisa seka tambe ku nos mes hendenan tambe no ker a bai pa e di dos referendum ku e di dos pregunta. Loke si a hasi ta imponé e kondishon di entidat públiko i despues hinka Boneiru den konstitushon hulandes. Riba e tópiko di derecho di outodeterminashon, e evaluashon ta yega na e konklushon ku Hulanda klaramente a burla di e derecho internashonal tokante outodeterminashon ora el a imponé e status di entidat públiko riba Boneiru. E akto aki di Hulanda ta un aneksashon kontra boluntat di e pueblo pa medio di e integrashon parsial di un pueblo den un estado mas grandi, sin konsentimentu formal di e pueblo, anto kontra e pueblo su boluntat. E evaluashon ta konkluí Riba e tema di derecho di outodeterminashon papiando di aneksashon. Pues na e momento ku den e programa aki nos papia di un teritorio aneksá, tin mag di bira hopi rabiá riba nos ora nos tres'é dilanti. Pero e ta skirbí den konklushon di e evaluashon riba e tema di derecho di outodeterminashon. Skirbi. Pone. Pa loke ta trata e di dos tema, B, e manera kon ta apliká e leinan. Riba e tema aki. E evaluashon ta mustra, el a mustra ku e hendenan di Boneiru no a premirá di tin ku implementá leinan hulandes ku no tin apoyo ni sosten na Boneiru. Nan no a premir'é. Akinan tabata tin inosensia total. Inosensia djariba te abou. Bou di e status di entidat públiko, gobièrnu hulandes tin e outoridat e so pa disidí kua leinan i regulashonnan eksterno ta apliká i kua nò, miéntras ku konsientemente tabatin un proseso di konsulta insufisiente pa regulá loke gobièrnu di Hulanda ke imponé. Pues konsientemente a tene e pueblo i nan gobernantenan tur ku ta inosente, a tene nan siegu, wowo tapá. Pa loke ta trata e tema C, Igualdat di status i derechonan di e siudadano, e evaluashon a opservá ku unu, status di entidat públiko no tin e mesun derechonan demokrátiko ku e munisipionan hulandes. Kasi mi tin gana e puntra na ingles what's new. A pone Boneiru, Statia i Saba bou di un artíkulo separá di e konstitushon hulandes ku ta solamente pa entidat públiko, konfirmando asina ku Boneiru, e ta konta pa Statia i Saba tambe, pero nos ta atendiendo asuntu di Boneiru kaminda nos ta, no ta munisipio. Mi ta ripitié, a pone Boneiru bou di un artíkulo separá di e konstitushon hulandes ku ta solamente pa entidat públiko, openbare lichamen, konfirmando asina ku Boneiru no ta un munisipio. Pa loke ta trata e kuestion di e akuerdonan di status polítiko, e evaluashon a haña ku e status di entidat públiko di Boneiru tambe a keda kòrtiku debí na falta di representashon polítiko dirèkt den Tweede Kamer di Hulanda. For di e perspektiva di igualdat ekonómiko, E evaluashon a señalá ku a wanta e benefisionan sosial den e parti karibense di Reino, esta na Boneiru, a want'é abou. A wanta e benefisionan sosial den e parti karibense di Reino, lesa Boneiru, abou. E standaardnan di apoyo di mas abou a bini na Boneiru, na e mes momentu ku desafionan ekonómiko kresiente manera défisitnan komersial haltu, oumento konsiderabel den preisnan di bibienda, kresementu salarial insufisiente, oumento di preisnan i otro faktornan. A hasi menshon di midimentu ku dos midí. Den bon papiamentu nos ta bisa lei di trèktu, hanchu pa bo, anto smal pa e hende nativo lokal boneriano. Ku un kosto di bida significativamente mas haltu riba e islanan ku na Hulanda, pero ku e islanan risibiendo ménos benefisio. Algu ku mi a skirbi den un di mi pensamentunan. Anto ku e ta algu, un prinsipio ku bo no tin mag di laga kai. Anto e ta bisa asina aki, Bo por konsider'é un sita o un sitado di mi persona, un sita o sitado di mi pensamentu. Bo no por ta eksigí di mi pa mi duna nivel segun norma i kriterionan oropeo, miéntras bo ta paga mi segun normanan antiyano. E no ta niun tiki lógiko. Bo no por eksigí di mi ku mi mester traha na nivel oropeo, pero bo ta rekompensá mi na nivel antiyano. Anto simplemente bo ta dun'é e e e e e e dòler su dilanti. Pero ta na nivel antiyano bo ta rekompensá mi. Pero bo ta eksigí di mi si ku mi mester duna, ya, mi mester duna trabou na nivel oropeo. E evaluashon a asentuá e punto number kuater, e impaktonan sosial importante ku e imigrashon for di Hulanda tabatin i tin den e komposishon dje habitantenan di Boneiru, sitando Estadístikanan hulandes ku entre 2011 i 2017 personanan di e parti europeo di Hulanda tabata forma e grupo mas grandi di migrante. E informashon aki difísilmente lo bo por hañ'é. Difísilmente lo bo por sak'é. For di e materialnan ku nos ta risibí di entre otro sensonan etc. E evaluashon a husga tur tres e tema na e nivel mas abou. Si tabata trata di un kandidato ku a pasa èksamen, shonnan, lamentabelmente esaki lo a druip sigur. E evaluashon ta kaba, ta terminá ku un opservashon final ku ta bisa, E evaluashon den ki grado Boneiru tin gobernashon propio a konkluí ku e siguiente opservashon, Mester tene na bista ku gobernashon di dependensia no ta un gobernashon demokratiko. Mi ta ripitié, mester tene na bista ku gobernashon di dependensia ta e loke ku nos tin awor aki, nos gobernantenan ku nos mes ta skohe, nos gobernantenan ku nos ta vota p'e pa nan representá nos, Nan ta den un situashon di gobernashon di dependensia. E no ta un gobernashon demokratiko. Meskos ku kolonialismo no ta demokrasia. Eksaminando tur kos, e evaluashon di gobernashon propio di Boneiru solamente por konkluí ku kualke proyekshon di Boneiru komo modelo di gobernashon demokratiko ta un ilushon, e no ta bèrdat. Na lugá di esei, loke sí Boneiru tin ta un forma di, anto skucha e nòmber bon, kolonialokrasia. Un meskla di kolonialismo i demokrasia di siglo bintiun, defisiente kompará ku tur tipo di gobernashon demokrátiko. Esei ta e situashon, esei ta e realidat di Boneiru, anto esei ta e resultado di e evaluashon den ki grado Boneiru tin propio gobernashon segun normanan. internashonalmente rekonosí. Mi no ke kibra ningun hende su ideal, mi no ke kibra ningun hende su soño, pero no e momento ku bo ta kana ku e pensamentu ku bo ta bai subi un lista di un partido polítiko, ta pasobra bo ta aspirá pa bai elekshon, anto bo ta deseá di haña un sierto kantidat di voto ku por bai nifiká algu pa bo. Realisá si ku e gobièrnu ku bo ta bai forma parti di dje ei, sea ku bo ta den e parti di ehekutá òf bo ta den e parti di konseho munisipal, mi a kaba di lesa awor ku nos no ta munisipio, por eso ei e lo keda ku e nòmber Konseho Insular, so isla si nos ta. Na e momento ku bo yega den un dje posishonnan ei, tene na kuenta ku bo ta den un gobernashon di dependensia. Sa den kiko bo ta bai hinka bo kurpa. Mi no ta deskurashá no hende, tur hende tin mag di tin nan soño, anto tur hende tin derecho di tin nan soño. Pero Buska pa sa si den kiko bo ta bai hinka bo mes. Si bo ta bai keda kontentu ku e salario ku bo haña ei ta mihó ku kaminda bo ta traha awor aki, tal bai. Pero si bo tin un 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 laga nos bisa un prinsipio ku bo ke yuda, ku bo ke goberná, ku bo ke manehá, ku bo ke move e isla i e habitantenan i esnan ku a vota pa bo, pensa bo bon. Pensa bo hopi bon promé ku bo tuma e desishon. Oyentenan i tur ku a sigui nos awe, Djaluna 22 di ougùstùs, danki di a sigui nos, danki di a risibí nos den bo kas, den bo outo, unda ku bo ke ta awor aki, masha danki. Un invitashon pa otro siman, djaluna, mesun orario, mesun sintonia pa nos programa Nos Bèrdat. Pa awor aki pasa un dusha tardi, anto aki ratu un dushi anochi. Te otro siman. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.